Nyob zoo tag nrho ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws na, uas hnub no kuv Xeev Yaj tuaj mus ua si na, nej nrog kuv peb mus ua si nyob rau saum tus lub roob siab tshaj plaws, lawv yeej paub tias ua si na. Hnub no nws ho yuav tau ib daim ntxuam zoo nkauj tshaj plaws li, tab sis mas ho daim ntxuam no yog poj niam li ntxuav thiab na. Ces nej nrog Xeev Yaj rov tuaj mus ua si os, Xeev Yaj peb hnub no los tas li zoo nraug pem nraud twm. Peb no zoo nraug pem nraud tshaj plaws na, nej pom no. Daim ntxuav nej puas zoo nkauj thiab na, yog ces nyiam no ces yuav daim ntxuav no tau na, yuav los ua si. Kom txhais tau tias yuav dab me ua si no yom, ok. Pom no zoo nkauj kawg. No ces ua li no nqa no yooj yim dua yom. Ok, ces peb taug tus choj no mus ua si na. Nej nrog Xeev Yaj mus ua si ib pliag saum no na. Saib na, mus ua si ib leeg xwb. Pom no mas, taug tus no mus tej nej muaj txhua leej txhua tus tuaj mus ua si lawm thiab. Twb ces peb mus ua si. Muab daim ntxuav no nej tau saib ua si, zoo nkauj tshaj plaws no ib tsoom niam txiv na. Pom no. Ok, ces peb mus ua si no. Saib no na, ces peb nce tus choj no mus, tus theem ntaiv no tsis yog choj no yom, yuam kev na, zam txim thiab. Nce tus no mus no na, nce tus no mus puag saum, nej pom no puag saum. Nce no no puag saum no na. Nce no tus no mus puag saum seb ho zoo ua si tas cas peb mam tuaj ntsia ntawm peb lub nroog na yom. Mam coj nej tuaj ntsia ntawm peb lub nroog na. No ces tuaj ua si ib leeg xwb no na, tsis muaj leej twg kam nrog yus ua si ces ib leeg yuav tsum tau mus yus xwb. Yog yus nyiam ua si na, ces yus ib leeg yuav mus yus xwb no na. Saib no peb mus ces txoj kev no tsis muaj neeg tu lawm. Muaj puab tsuab li muaj khob mloog poob los no ces nws tsis tshua fuv no yom. Mus ua si ib leeg xwb na. Pom no na, coj nej saib na no na. Puas zoo nkauj thiab lawm? Nej pom no mas zoo nkauj tshaj plaws li yom. Zoo nkauj thiab. Zoo nkauj tsis zoo li na. Saib no na, zoo nkauj tshaj plaws li. Pom no na. Zoo nkauj li na, zoo nkauj heev li na. Ces nej ntsia ib ncig pem nej no, zoo nkauj thiab na. Ntawm no ces txoj kev yog nce mus saum no no na, ces muaj ib lub vaj loog nyob rau hauv thiab ces qhov hauv tuaj no na, ces caij tsheb qhov tuaj ces tuaj txog saum no. Txog saum no no ces nce ntawm no mus les mus les mus les los na. Nej pom tim no lub qhov no ntsia rau mas zoo nkauj thiab na. Tsis yog tsis zoo nkauj, zoo nkauj thiab na. Mus txog puag saum mas haj yam zoo nkauj na ib tsoom niam txiv na. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws na, mus txog saum mas haj yam zoo nkauj thiab. Tab sis hauv no mas tsis tshua zoo nkauj pes tsawg na. Txog puag saum mas haj yam puas zoo nkauj tshaj no na. Tom tej no mas lawv cog nplooj ntoo ntsuab xiab xiab xwb zoo nkauj tiag tiag na. No tuaj ua si ib leeg na. Rov qab nce tus theem ntaiv mus dua na. Nrog peb mus ua si na. No ces peb yuav mus ua si lawm na. Saib no na. Li mas taug txoj kev no nce txog puag saum mas hab tas li na tsoom niam txiv na. Nce txog puag saum mas hab tas li na. Sib li ces lawv ua ob peb nyuag lem ib ob nyuag lem no ces thiaj li tsis tshua siab. Saib no tim no thiab na, zoo nkauj tiag. Tej no ces yeej muaj neeg thaij no ntau lawm na. Tsoom niam txiv na. Ua yus thaij maj zog kiv zaj no ces nej saib tsis tshua zoo saib ces thov zam txim thiab na. Ces peb taug txoj kev no mus, taug tiag taug tiag mus tiag mus tiag na. Muab theem ntaiv ces ib nyuag zoo mus zog ces mus lawv hiav qhov no thaiv kom cov neeg txhob mus yuam kev rau hauv na yom. Tab mus yuam kev nram no los muab qhov no thaiv ces nws poob tsis tau mus rau sab hauv na. Sab tsis sab li lub, ua cas twb mus txog saud. Tuaj ntaus ib los twb zoo nkauj na ib tsoom niam txiv na. Tuaj ntaus saib na. Zoo nkauj tag na. Tuaj ntaus saib xwb mas twb zoo nkauj lawm. Xyov mus txog chaw thiab mas yuav ua cas lauj. Xeeb Yaj tuaj ua ib leeg, ib tug ua si ib leeg xwb mas nyuaj siab tshaj plaws li thiab. Tab sis mas ho lom zem thiab vim ho tias ho zoo nkauj zog nyiam nyiam na. Saib ti na, puas nws ces muaj txoj kev tu li no mus nrad na. Muaj txoj kev tu na ib tsoom niam txiv na. Muaj txoj kev tu puag nrad tim no lub nroog no ces txom txom nyem ces lawv tsis tab tom ua me me xwb, nom tswv tseem txom nyem no yom. Ces nej pom ib leeg ntawd ces yog khw na, yog tab laj. Ces lawv hu, peb hu nyob no ces peb hu khw na. Hauv lub hauv ces yog ib lub tshav ncaws pob na, ncaws npas na thiab. Ces ncaws pob ncaws npas na. No ces yog cov tsev na tab tom pom no ces ib txhia Hmoob ib txhia txob tsib na, txhia Nyab Laj na. Ces tej cov tsev me me nyob rau sab nram no mus tid ces yog Hmoob thiab Nyab Laj xis sawv daws. Koj saib mas zoo li nws hais lus Nyab Laj tab sis mas nrog cov hluas mas hais lus Nyab Laj xwb na. Nyob pem nroog no ces lawv txawj txawj ntse ces hais lus Nyab Laj tas xwb tsis tau hais lus Hmoob li ces yus tuaj yus tsis tshua paub na. Yus tsis tau tej kev los lawv, koj nug lawv los lawv ua lus Nyab Laj hais koj xwb na. Lawv mas txawj txawj ntse lawv tsis kam hais lus Hmoob li na. Peb cov nyob deb tuaj ces lawv nco nyob nroog no ces lawv tsis kam hais lus Hmoob li ces koj hais lus Nyab Laj xwb. Nyuaj rau yus tas zaj tas zog thiab na. Ces kuv nce qhov nram no tuaj na, kuv qhov nram no tuaj ces kuv yuav tuaj mus ua si no saum no ces nej nrog kuv peb mus ib nyuag pliag saum no saib puas zoo nkauj thiab. Yuav txog tiag tiag na ib tsoom phooj ywg na. Yuav txog tshaj, yuav txog tiag tiag na, tshuav me me xwb no ces txog saum no thiab na. Saum no lub qhov rooj saum no na, mus yuav txog tiag tiag na. Saum no txog yuav txog, sab tas li na. Txog zuj zus na. Yuav txog tiag tiag, txog kiag saum no mas cua tuaj txias zias xwb lauj. Nce kiag nram no mus saum no thiab na. Saib no na, tej no ces muaj neeg tuaj ua si li. Lawv cog ntoo thaiv tas ces pom tsis tshua zoo nkauj na cov niam txiv na. Lawv cog ntoo thaiv tas li ces nws pom tsis tshua zoo nkauj na yom. Pom tej qhov niag tsis tshua zoo nkauj ces los saib na. Qhov no mas cua tuaj txias zias mas khob nplooj ntoo mas laim ntxwb ntxiag ntxwb ntxiag xwb, laim mos nyoos. Ces coj nej peb nce ntawm txoj kev no mus ntawd los nce mus ntawd, mus saum na, mus saum lub tsev no na cov niam txiv na. Mus saum lub tsev no na. Ces peb mus tsis tau na, peb mus saum seb ho puas zoo nkauj zog. Coj nej peb nce mus saum na. Nce li no mus no no, nce mus saum mus saib puas zoo nkauj na. Ces mus saib saum no na, saib puas zoo nkauj na. Peb pom no na, los ib co tog no zaum kiag saum no, peb txog kiag saum no na cov niam txiv na. Peb txog kiag saum no lawm. Tsis tim tej mas zoo nkauj tag tag, nej pom no, zoo nkauj tshaj no na, zoo nkauj tshaj qub, zoo nkauj tshaj no na. Saum no mas, saum no mas haj yam siab haj yam zoo nkauj no na yom. Nej pom no, haj yam siab ces haj yam zoo nkauj xwb na, saum no mas siab tas kawg. Ces pem tej yeej siab dua na, tab sis mas lub ni nyob lub nrab ces lub ni lam muab ua no ces zoo nkauj tiag tiag li. Nej pom no xwb, tuaj hauv ntsia mas yog ib lub niag me nyuam nroog loj tshaj plaws. Zoo nkauj tsis zoo ib tsoom niam txiv na, hnub no Xeeb Yaj tuaj ua si mas lom zem tshaj plaws. Nej pom no mas zoo nkauj tsis zoo tsis qhia tsis tau rau nej li. Zoo nkauj tag tag na, tuaj saum no mas cua laim mos nyoos tej vaj tej tsev no lawv ua ntsa iab xwb na. Ntsa zeb paj zeb, lawv sai cov paj zeb zoo zoo nkauj no ces no xwb na. Tej no ces tej niag ncej no ces lawv muab kos kos hu tias mob siab. Tsis koj mob siab vim koj mob siab, no nws sau tias mob siab vim tsis koj. koj dab tsi no yom, ces tsis tshua kawm tsis tshua keej na. Ces nws sau ntau ntau na, nyias sau nyias ua tag ua tau na. No muab cov no kos liam tas li na. Mis ib has, ces nws sau ntawv Nyab Laj hais tias no na, mis ib has no na, ok. Ces ib nrab lus Meskas thiab, ces lawv tias paub lus Meskas thiab na, ces thov zam txim ntau thiab.